Hadi. Evet arkadaşlar. Bugün size babamın artık anısını göstereceğim. Hadi gelin. Evet, babam getirdiği koltukları göstereceğiz. İşte böyle koltuklar getirdi babam. Ondan sonra şöyle eşyalar getirdi. Ondan sonra siz yukarıya bakın. Yukarıya baksana bir manzara gibi. Yukarısı da güzel değil mi? Bakın telefona çok güzel. Değil mi? Gelin. Eski masamız, eski telefonum, eski boncuğumuz. Ondan sonra eski babamın getirdiği televizyonum gibi küçük televizyon. Yeni bir tane daha telefonum var. Bir tane daha telefonlar var. 2 tane telefon var burada. Bunları da babam getirdi. Bakın. Bak. Bunları babam getirdi. Bu tabaklar, küçücük tabakları da babam getirdi. Ondan sonra bunu da babam getirdi. Ondan sonra şunları da babam getirdi. Bakın. Bunları da babam getirdi. Şunu da babam getirdi. Şunu da hepsini babam getirdi. Bak bunu da babam getirdi. Bunu da babam getirdi. Bunu da babam getirdi. Bunu da babam getirdi. Ondan sonra şunları da babam getirdi. Ondan sonra şunu babam getirdi. Ondan sonra benim resimimi babam getirdi. Onlar bir televizyon, ışığımız, televizyon takma şeyimiz, fişimiz. Size şunu tanıtayım. Bakın bu ne olduğunu da bilemezsiniz. Eski zaman ışığı. Eski ışık. Babamın ışığı ya. Tanıttığımda ben gösteriyorum. Bakın. Hepsi burada. Maden burada. Her şey burada. Gördünüz mü? Işıklar bile burada. Televizyon burada. Perdeler burada. Ondan sonra kapatmak zorundayım. Her şeyi gördüğünüzde kapatıyorum.